BJP bodolni ojamarokni sakao Tipra Mothani samung sitra khlainairokni chopropmung mwthaknani sanmungo pha salo Teliamura Jonojati Morchani saktharmung bai Hodrai amchaio khlaijakha kaisa khadumani rally. Abo hai kheno a salo Sipaijala Jonojati Morchani saktharmung bai bo Bisramganj hatio khlaijakha kaisa khadumani rally. Takarjala, Twidu tei Jompuijalani yagulo haino hai Simnani Darkamura amchaio chopropjakha BJP ni haste achukphang yakchu montri Rampada Jamatia. Sangrong salo Jompuijala amchaio Patalkanya Jamatiani yagulo haino hai pha salo Simnani Darkamura amchaio bwrwi mothani adongjwk songni yago chopropjaknani nangkha hasteni Tiprasa hamkrai montri Rampada Jamatia. BJP bodolni ojamarokni sakao Tipra Mothani samung sitra khlainairokni chopropmung mwthaknani sanmungo pha salo Teliamura Jonojati Morchani saktharmung bai Hodrai amchaio khlaijakha kaisa khadumani rally. A salo Hodrai hatini simi khadumani rally chengwi Miling Mwlang hati jora khlaijakha rally. Manjakha Khowai hangkhorni Jonojati Morchani Vice President Prafulla Debbarma, Teliamura Jonojati Morcha Mondol President Projamani Kuki, Vice President Robindra Debbarma, Tangphang Prasanna Hari Jamatia tei BJP Mohila Morchani kubun ochamarok. Belai hambai chini jara oro media takhuk phaisok rokno. Chini tini ang Prasanna Hari Jamatia, 28 Teliamura Jonojati Morchani GS. Chini tini chwng twmani bangwi bikhub misil ma khlaikha. 7-8 tarigo je Tipra Mothani gunda bahini chini minister, MPs tei chini vice president bono porjonto se yak sogwi tongmani nukha. Teibo boni gari rok bangchur khlaigwi nukha. Jar phole bono chwng tini boni bangwi chini oro phaisok phaijak 28 Teliamurani Jonojati Morcha to tongo no, Mohila Morcha, Jubo Morcha, tei chini Kisan Morcha jotono tongo. Tini hani bangno o siningma jinisno dati dati khe borok yakarnani wngthung, hai khe agami dino chwng bahaino nijeni surakharthe chwng bahaino podokhep mananai. Borokno o jinisno ang saga muchugo, bobishoto hai tanglang thung jeng mani wngpaikha, boni pore se jodi borok chengani muchukha hwnkhe onno rokom kisu Tripura o wng thang mano. Hani bang chwng kaham se naigo, haya naiya. Jai chini jaga jaga tini bo tak latest, tini bo haino tabuk Simnago nuk phika, hai hai wnglai phila wngkha. Borok thai si thangya jat. Bahai twi jinis ba, yang bwla thamsa hin sago, thamsani mari de nukjak. Abo joto, joto takhuk bukhuk rok naibaidi. Jotono buchi tongbaina, nukbaina, je bono jotono wansogwi, bo thansa de, na kaha de, haya de, chini borokni bangwi, bono jotono buchiya bata. Thansa thansa hwnwi paiya, thansa khe bahai khe tongna nang, bahai khe twi dului tongna nang, abono bo siga nango. Chwng raja raja, jotono raja hinma nalai tongo, omo hai twimung, twi dul bai chwng raja hin bahai khe gosai manai, bahai khe bono manai manai, bo boisa hai tang thung. Boni je gunda bahini rijakno borok bo khe samaya de, jotono wansogwi, bo thansa de, na kaha de, haya de, chini borokni bangwi, bono jotono buchiya bata. Thansa thansa hwnwi paiya, thansa khe bahai khe tongna nang, bahai khe twi dului tongna nang, abono bo siga nango. Chwng raja raja, jotono raja hinma nalai tongo, omo hai twimung, twi dul bai chwng raja hin bahai khe gosai manai, bahai khe bono manai manai, bo boisa hai tang thung. Boni je gunda bahini rijakno borok bo khe samaya de, bo bono sani tongmani ani bodol bahai tangdi, bo chini takhuk. Jehetu bukung bara jotono, bukung bara bara hai sai tongkha takhuk na bole. Hwnkhe bono bo buchirwi sa bata tongmani, bo Supremo Tripura rajyogo ADC mai thangna. Thik ase kaha kok, chwngno makha, chwng bwkha kago. Kintu boni porinam tama makha ba chwng. Boni porinam mankha, bulai di, toklai di, danga si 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 khlai thang sigo. O jaga o sogwi laha tini. Ani mang chwng belai chini 28 Teliamurani Jonojati Morcha tei Mohila Morcha torof theke bono chwng belai ni seleng kha, naisrep kha. Abo hai kheno a salo Sipaijala Jonojati Morchani saktharmung bai bo Bisramganj hatio khlaijakha kaisa khadumani rally. A salo Bisramganj BJP tangnok bwskangni simi rally chengwi Bisramganj amchaini dalbidal lahar kitingwi khlaijakha khadumani rally. Manjakha North Sipaijala Jonojati Morchani achukphang Kanuram Debbarma, Sipaijala BJP ni tangphang Rajesh Debbarma tei Jonojati Morcha ni mondol achukphang Bishnu Debbarma akosong. Rok kok phirokmungno daiti daiti ma mwthaknai. Ma mwthaknai, ma mwthaknai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bharatiya Janata Party ni Jubo Morcha rok tai siring siring tongliya. Tongliya, tongliya. Bureau Report, Chini Khorang.